Ailemize yeni çiçeğimiz katıldı. Onu size göstereyim. Normalde ben çiçek büyütemiyorum. Söylemişimdir belki de. Hep ölüyor, bir şeyler oluyor. Bir türlü yapamıyordum yani. Her sabah onlarla konuşuyorum. Gün içerisinde konuşuyorum ve bebekleri çıktı. Bakar mısınız? Bak şuradan bir tane bebek geliyor. Şurası açtı. Şu mesela kapalıydı, açtı bu da. Şuradan geliyor, şuradan. O kadar mutlu oldum ki buna bakabiliyorum. Çözdüm. Haftada bir yarım bardak kadar su veriyorum ve dışarıda da böyle bir kere hortumla uzaktan yıkıyorum. Şurada da bir bebeğim daha var. Bu da bu şekilde. Bu da aslında uzadı. İlk halini çekmediğim için anlaşılmıyor. Tabii bu kutusu buna olmadı. Buna da saksı almam lazım. İkisine de saksı alacağım. Şimdi çoktan solmuş oluyordu benim çiçeklerim. Çok şükür. Nazar değmesin. Şu anlık gayet güzel gidiyor. Kargom gelince işte ilerleyen vakitlerde yine çekerim. Burada oyun oynuyor. Bir yandan çizgi film açtım ama hiçbir şekilde izlemiyor zaten, biliyorsunuzdur. Oğluma da Lego almıştık. Onu yapıyor. Hemen ona bakalım ne durumda. Adem, how are you going? Yeah, I don't think I could find the head. Where is his head? Can you show me your Lego box? My dream set. This is actually my dream set. Yeah. Bu truck olanı çok istiyordu, Lego City. Bunu aldık ona. 1086 pieces. Yeah. Şu anda Şu anda ilk paketini bitirdi araba olarak. İkinci araba yapıyor. Burada daha bir sürü paket var. 10 tane paket vardı. Anne. Yeah. Burada da eşimin Ferrari'ye başladı. Her gün bir paket yapıyor. Bunda da 10 paket var. Bu şekilde çok güzel. Çocukların ikisi de sakin sakin duruyorken ben de hemen birazcık edit yapayım istiyorum. Çocuklar acıkmaya başlamadan ben hemen onlara bir makarna yapayım. Birazdan acıktık demeye başlarlar. Acıktıkları zaman eğer yemek vermezsem de başka atıştırmalık şeylere saldırabiliyorlar derken yani abur cubur yemelerini istemiyorum. O yüzden hemen bir yemek hazırlayalım. Ocağım, fırınım da değişti ama ben vlog çekmedim. Pesto en sevdiğim makarna sosu bu arada. Tavuğumuz kızarıyor, yanıyor artık ne derse. Hadi bize afiyet olsun. What are you doing, mommy? What are you doing? Şöyle 4 kutumuz var. Bugün kargom geldi. Yarın ise gelip bunu kuracaklar hemen şuraya. Bu arada eşim şu anda çalışıyor. İşleri var. Onları halletsin. Akşama doğru da hava inşallah kararmadan gelebilirse, yetişebilirse bu dolabı taşıyacağız. Onları halletmemiz gerekiyor bugün. We're gonna wake Erdem up. Erdem'i uyandıracağız. Tepkisini çok merak ediyoruz. Erdem. Go open the perde quick. Erdem. I got a surprise for you. Erdem. Wake up, Baba. Quick, open the perde. Erdem, back. What's this? Aç. Come, out of the bed. Get. Good job, mommy. So I take him out. That was funny. Babası gelirken Erdem'e yeni oyuncak almış. That's so cool. Çocuk yemek derdinde. Çocuk uyandı ama uykudan şok oldu. Orayı kesmeyeceğim. Eşim çocuklara slide yapmış. Bak şimdi. Abby's turn. Is it fun? Fun! It's
Ben yine duramadım. Şu dolabın arkasını çektim. Oraları bir süpürdüm, sildim, paspasladım. Şimdi bir de elimdeymişken şuranın altını bir arkasını silip süpüreyim dedim. Masayı falan şu anlık böyle buraya iyice yaklaştırdım. Yarın burada rahat rahat kursunlar. Biz de rahat rahat dolabı buradan çıkartmaya yolumuz olsun diye şimdiden açıyorum burayı. Burada bu dolabımız olacak. Yine kapanacak ama bence daha güzel görünecek diye düşünüyorum. En azından buzluk görüntüsündense dolap içerisini süsleriz falan bir şekilde güzelleştiririz diye düşünüyorum. Çocuklar şu anda bubble bath yapıyorlar. Onlara küçük bir banyo hazırladım. Gotta read something else. Alright, you open the book. I assume that was an accident. Accident. No problem. Accidents happen. Bebiş ağlayarak uyandı. Hasta olduğu için uyuyamıyor geri. Ona şimdi çok az nar koydum tabağına. Ve babası burada project kurdu. Saatlerimiz 12'yi 5 geçiyor. Hapor nerede? It's upstairs, I'm not I'll going. go get it. Where is it? On my table. Midesi bulandı, bir kustu, bir şeyler oldu. Bu arada ilk kez bizimle gece bu saatlerde takılma olacak. Daha önce hiç yapmadık, değil mi? Erdem daha önce bize hiç takılmadı, değil mi? Erdem ilk kez bizimle oturup bir şeyler izleyecek geç saatlerde. Bu onun için bizim için ilk. Abisi uyuyor. O da hasta zaten. Söylemiştim galiba. Annem, günaydın aşkım. Sabah mı oldu sence, hala gece mi? Duruma göre uyumak isterse uyuturum, uyumak istemezse de bizimle beraber oturur. Onun için ilk, bizim için ilk. Ben şimdi kapatayım, eşim halletti ses konusunu da. O kadar uykum var ki anlatamam. Şurada oturup Paw Patrol izliyorum. Hatırası kalsın. Erdem'le beraber ilk takılmaca günümüz. Keşke What's hasta this? olmasaydım. Look, that's you. You say hello. Morning mommy. Günaydın. O kadar uykusuzum ki anlatamam, böyle sıfır uykuylayız neredeyse, eşim, ben. Biz ne yaşadık bilmiyorum ya. Of, anlatamam. Şu an üzerimi böyle zor değiştirdim. Bir dişlerimi fırçalayacağım, bir elimi yüzümü yıkayayım, bir kendime geleyim ya. Of, çocuklar kahvaltı yiyor, eşim yanlarında şu an. Bebiş sürekli ağladığı için yanından ayrılmak istemiyor. Elektrikli diş fırçanın şarjı bitmiş. Şuradan bir tane açalım. Uyurken öksürüyor yattığı için ve burnu akıyor. Şöyle bir durum, döngüye girdik. Burnu akıyor, burnu aktığını sevmediği için ağlamaya başlıyor. Ağlayınca da öksürüğü tetikleniyor, daha çok öksürüyor. Zaten yatay bir şekilde kesinlikle yatıramıyoruz, daha çok öksürüyor. Kucağımda biraz yastığı yükselttim. Bazen arada bir yastığa yatırmaya çalıştım. Çok kısa sürede olsa yatmaya çalıştı ama kesinlikle uyumuyor kucağımda. Ben yere oturur vaziyette. Zaten bir masaj şart bana. Ben niye böyle rap yapar gibi. Bir dişlerimi fırçalayayım, ben kendime geleyim. Hiç süslenmek niyetim değil ama yüzüm böyle bir hasta gibi ya. Hiç beğenmedim. O yüzden şöyle hemen. Bu benim günlük kullandığım Morphe'nin blush'ı. Aşırı güzel. Rengi kırmızı ama böyle çok tatlı bir pembelik veriyor. Kendiliğinden doğa gibi. Birazcık allık ve lip balmla kendime gelmiş gibi hissediyorum. Eşim sağ olsun, çocuklar kahvaltı yaparken yanlarında durdu. Önce bir de roti yaptım. Kahvaltı olarak sadece roti yiyeceğim ve kahve içeceğim. Papi. Abisi, Babi. Bu arada bebiş çok tatlı, Babi diyor. Babi, ben de Babi demeye başladım. Çok tatlı, abisine Babi diye sesleniyor. Abi diyemiyor. Babi diye çıkıyor. Oh. Are you hugging your abi?
Cheese. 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 Hak. Hak. Mommy. Hug mamim. Oh. Papi. Abiye hug yap. En favorim şu ikisi olan. Ama bugün biraz sert bir şey istiyorum, o yüzden o daha sert. Bebiş burada oynuyor. Şimdi adam gitti. Ben bebişi bir uyutup geldim. Dolap bu şekilde kurulmuş. Bir evden çıktım hemen. Şu evimize çok yakın yerde var ama orası çok küçük. Koz, orada aradığım her şeyi bulamıyorum. Daha böyle local gibi küçük bir yer. O yüzden diğer bir tane arabayla bir 10 dakika sürmüyor bile. Oraya hemen gideceğim. Oradaki koz daha büyük ve istediğim her şeyi bulabilirim açıkçası. Hemen şuradan telefonumdan bir müzik açayım çünkü kendime gelemiyorum ben bugün. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Burada da inşaat var. Bu arada evimizin yan tarafında flatları inşaat yapıyorlar. Tekrardan yıkıp tekrardan ev yapacaklar. Her gün toz, her gün ses ve yollar sürekli kapalı. Trafikte de arabayı falan sürerken telefona dokunmak falan yasak yani. Ben de kamera tutuyorum elimde, ne güzel. Geldik. Şimdi en hızlı şekilde halledelim. Şimdi hemen gidelim. Çantamız, bez torbamız, her şeyimiz var. Burayı seviyorum. Şöyle küçük bir mahalle gibi. Orada Dogiş var. Ben korkuyorum tabii ki. Burası çok güzel. Böyle küçük bir mahalle gibi. Her yerde küçük küçük kafeler falan var. Gayet güzel. Şuradan çoli alacağım. Param var mı? Şu anlık çocuklara yoğurt falan aldım. Süt falan aldım. Portakal suyu. Şunun turpla bir alakası yok bence. Bulamadım bunu. Şu normal turptan aldım. İnşallah olacak, bilmiyorum. Arana. Let's see. Her şeyi buldum. Aradığım şey, görevliye sordum en son çıkarken. Birkaç aydır o turp, beyaz turptan yokmuş. Yani onunla ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz dediler. Canım sıkıldı ya, bulamadım. Şimdi ne yapsam acaba, başka bir koza geçsem mi? Quick One böyle hızlıca. Yoksa eve mi geçsem bilmiyorum, ne yapacağım. Bir Barkdisko'ya bakacağım. Orada yoksa hemen çıkacağım, eve geçeceğim. Bir de Barkdisko'ya gidelim. Orada vardır belki. Çünkü orada manav da var. Keşke oraya gitseydim ilk olarak. Okay, I got eggs. Yeah, eat that. I got bread. Fruit in there. Oranges for the kids.
Ve portakal. Just try this. Strawberry Makarna. flavor. Bir tane de fesleğenli domates sos aldım. Makarnalarda falan ben bunu seviyorum. Güzel oluyor. Pizza yaparken çok güzel oluyor. Onun dışında asıl gitme amacım beyaz turp arıyorum. Bence bunun beyaz turpla bir alakası yok değil mi? Beyaz benzeyen ne varsa aldım aşkım. Bu uyanmış. Ben eve geldim, bebiş uyandı. Tam. Diyorum banana. Sarı olanı hiç beğenmedim ama şu güzel. Akşama da ravioli yapacağım. Şöyle etli beef olanından aldım. Çok uğraşmak istemiyorum. Belki biraz da çorba yaparım. Birazcık çorba yapayım, çok az. Şehriyeli bile olsa içine kemik suyu koyacağım çünkü. Bence yeterli olur. Bir de beef ravioli yapalım. Bugünkü yemeğimiz de böyle olsun açıkçası. Okey, bunları aldıktan bir yerleştireyim, sonra geri geliyorum. Evet aşkım, yat aşkım. Şükür çok iyi, öksürüğü çok, yani garip bir şekilde, çok iyi bir şekilde azaldı. Tabii ki geçmedi ama birazcık iyi geldi. Böyle sürekli öksürüyordu. Yaptım. Şöyle bunun içerisine koydum, dolaba koydum bunu da. Sürekli veriyorum. Portakalı ortadan kestim. Çatala böyle didekledim içerisine. Sonra üzerine çok az tuzu varsa olur ama bende yoktu. Normal tuzdan attım. Böyle iri bir tuzum vardı. Tuz, çok az tuz. O şekilde tabakla mikrodalgaya koydum. 2 dakika. 2 dakikanın sonunda üzerine bal ve iyice suyunu sıktım. Onları karıştırıp böyle bir şeyin içerisine koydum. Şırıngayla ilaç gibi. Onu veriyorum. Onu verdikten sonra garip bir şekilde kesinlikle geçmedi ama o böyle sürekli öksürüyordu, durmadan ağlıyordu, bir de acıyor diye. O şeyini aldı. Şu anlık iyi. Bir de görümcem bir tarif daha verdi. Onu da yapıyorum şu anda. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Beyaz turp. Her yerde turp aradım zaten bugün, biliyorsunuz. Şöyle beyaz turbumu küçük küçük doğradım. İçerisine limon sıktım. Ben 1,5 limon sıktım. Şöyle. Bir de bal ekledim. 1 yemek kaşığı dolu dolu bir bal ekledim. Şimdi bunları karıştırdım. Biraz da tuz ekledim buna da. Böyle bu duracak dışarıda. Ağzını vakumlu şununla kapatacağım. Sonrasında bunun suyunu akşam yatmadan içecek. Bu arada görümcem bir tane de sarımsak at dedi. Benim sarımsağım nereye gitti? Bilmiyorum, buralarda bir yerde içerisine atmıştım. Sadece kabuğunu soyup tüm bir şekilde sarımsak attım. Allah Allah, sarımsak nereye gitti ya? Gözüm mü sarımsağım da burada. Şu şekilde tüm bir tane de sarımsak attım. İçerisinde duracak bunlar. Şimdi ağzını kapatayım. Hazırladım bunu da. Beklesin, dinlensin. Akşam uyumadan önce vereceğim. Geceleri vereceğim ondan. De buna yan ek olarak odalarına soğanı ortaya kesip üzerine karanfil koyup odalarına koyacağım. Umarım bir an önce toparlar. Çünkü hasta olmalarını hiç istemiyorum. Çok üzülüyorum ben. Çocuklara çorba yaptım bu arada. Şöyle. Şurada erişteli bir çorbamız var. Kemik sulu yaptım ki hani böyle bol sarımsaklı ve kemik sulu, limonlu falan. Onu da şimdi içireceğim çocuklara. Beef ravioli çorba. Bu arada buranın son hali bu şekilde. Gayet güzel oldu. Bir de renkleri falan, her şey aynı. Çok sevdim. Çocukları uyuttum ve geldim. Bugün nasıl bir gün geçirdim bilmiyorum açıkçası. Aşırı zorlandığım, çok zor sunduğum, aynı zamanda böyle kendimi çaresiz ve yetemiyormuş gibi hissettiğim bir gündü. Bu arada o turp tarifi inanılmaz bir şekilde iyi geldi. Yapmıştım akşamüstü ve bir şey uyumadan önce içirdim. Şu ana kadar böyle bir iki ufak öksürük duydum sadece. Onun dışında çok şükür inanılmaz bir şekilde öksürüğü azaldı.
Yani şimdiye çoktan ağlayarak, öksürerek uyanmış olması gerekiyordu. Adem de bugün birazcık daha iyiydi çok şükür. Yarın bir bakacağım durumuna. Eğer onu da iyi görürsem yarın bir okula götürmeyi deneyeceğim. Ama yani normalde bugün götürecektim ama sabah iyi görmedim. O yüzden göndermemiştik. Yarın da bir bakacağım. Eğer iyiyse götürürüm. İyi değilse evde kalır yine. Umarım güzel bir vlog çıkmıştır. Gerçekten bu hengamenin içerisinde bu vlog çekebildiğime inanamıyorum. Bu motiveyi nasıl bulup kendimde çektim. Hayretler içerisindeyim ama umarım keyifli, güzel bir vlog olmuştur. İzlemeler diliyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Ben de uyku moduna geçiş yapmam lazım artık. Uyuyayım çocuklar uyanmadan.